Bien-aimés frères et sœurs, le Seigneur nous accorde un jour de plus, et avec lui, l'opportunité de chercher refuge dans sa divine protection. Avant toute décision, le cœur s'incline vers Dieu. Aujourd'hui, nous allons prier avec le puissant psaume 55, un psaume marqué par un cri sincère, la vérité du cœur et la confiance dans le Seigneur. Le psaume 55 déclare « Ô Dieu, écoute ma prière, ne te dérobe pas à ma supplication ». Ce psaume révèle un Dieu attentif aux supplications sincères, qui perçoit le poids caché et répond avec soin à celui qui ne dissimule pas sa peine. Le Seigneur connaît ce qui se passe en nous, même lorsque les mots manquent pour l'exprimer. Dans les commentaires, écris ton prénom et celui de la personne que tu remets aujourd'hui entre les mains de Dieu, en confiance, certain qu'il voit, protège et soutient. Rejoins la chaîne âme dans la foi et marche avec nous chaque jour sur ce chemin de prière. À présent, aligne ton cœur et demeure ferme dans la parole. Dieu Tout-Puissant, ce jour se lève et ma foi s'incline devant toi, en vérité. Mon âme choisit de te parler, sachant que chaque mot trouve refuge dans tes bras. Il y a en moi une certitude vivante. Tu es attentif, prêt à écouter, prêt à agir pendant que je prie. Le psaume 55 dit « Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra. » Avec cette parole devant moi, je t'adresse ma prière, Seigneur. Ma voix s'élève parce que je crois, parce que j'ai confiance, parce que je sais que te parler fortifie l'âme, éclaire les pensées et guide mes pas. Je ne prie pas par habitude, je prie parce que je sais que tu entends. Ma voix t'est parvenue même les jours où je ne savais pas moi-même expliquer ce qui manquait, et pourtant tu as écouté. Ce n'était pas seulement le son des mots, mais le poids du silence, la prière enfouie au fond de la poitrine, le désir de continuer quand tout semblait éteint en moi. Aujourd'hui, je reconnais que tu as répondu, redonnant vie à mon cœur et mettant de l'ordre là où régnait la confusion. Reçois cette prière comme l'expression sincère de ma foi. Je sais que mes paroles ne se perdent pas, qu'elles ne restent pas sans réponse, qu'elles ne tombent pas dans le vide. Elles te parviennent, sont accueillies et trouvent refuge devant ton trône. Tu as entendu quand le courage faiblissait, quand les jours passaient sans que la joie suive. Tu as perçu quand le cœur battait encore, mais sans élan. Et en ton temps, tu as soufflé de nouveau la vie, réveillant les sens, rallumant la volonté, réordonnant les pensées dispersées. Écoute-moi à présent, alors que je te remets mon chemin. Les pas que je vais faire, les choix qui se présentent, les portes qui commencent à s'ouvrir. Guide-moi avec clarté, affermis mon cœur et rends ma foi sensible à ta direction. Aujourd'hui, se lever prend un sens nouveau, marcher a un but, et ce jour prend de la valeur. Tu rends à mon cœur la capacité de désirer, de rêver, de croire de nouveau, alors que je continue avec confiance, certain que tu soutiens chaque pas et que tu redonnes vie là où tout semblait sans forme. Je te remets les attaques cachées, les pièges que je n'ai pas vus se former, les menaces venues de là où je ne m'y attendais pas. Donne-moi le secours, Seigneur. Délivre-moi du mal silencieux, du danger qui m'entoure, du poids qui tente de m'arrêter. Que ta main me rattrape avant la chute, que ta voix me guide quand la route est confuse, que ta présence soit refuge quand le sol semble instable. Renouvelle mes forces maintenant. Soutiens mon cœur quand il faiblit. Répands en moi le courage d'affronter ce jour, la clarté pour choisir et l'espérance pour avancer, même sans voir la fin du combat. Je crois qu'aucun cri vers toi n'est vain, qu'aucune prière sincère n'est ignorée, qu'aucune demande ne passe inaperçue devant ton trône. Interviens avec victoire sur tout ce qui tente de me voler la paix. Brise les pièges tendus contre moi, anéantis les projets qui ne viennent pas de toi, ouvre les chemins là où il n'y avait pas d'issue. Que ton soin m'enveloppe du premier jusqu'au dernier souffle de ce jour. Le psaume 55, verset 3 dit « Je suis troublé par les cris de l'ennemi, par l'oppression du méchant. J'ai besoin de ton secours pour ne pas porter seul le poids des paroles blessantes, des intentions cachées et des luttes surgies sans prévenir. Accorde-moi le salut face à tout mal qui m'entoure. Ferme les portes ouvertes à la tristesse. Que ta paix vienne comme un profond repos.
atteignant les endroits que nul autre ne peut atteindre. Je croirai toujours que tu vois chaque larme, que tu entends chaque soupir, et que tu agis même quand tout semble figé. Prends cette angoisse dans tes mains et conduis mon cœur vers un lieu de paix, où je pourrai respirer à nouveau, ressentir l'espérance et avancer, soutenu par ton amour, tandis que tu agis dans l'invisible et que tu prends soin de tout ce qui pèse en moi. Père, ma foi renaît peu à peu en moi, telle une flamme qui reprend vie après un vent fort. Le passé ne domine plus ce moment avec toi, car mes yeux se tournent vers ce que tu vas encore accomplir. Une disposition sincère naît en moi, celle de te faire confiance, de me reposer et de continuer avec plus de légèreté, convaincu que tu restes aux commandes. Entoure-moi de tes anges, qu'ils gardent mes pas, protègent mon entrée et ma sortie, et m'éloignent de tout mal qui tente de m'approcher. Que je ne sois pas surpris par des chemins dangereux, ni dirigé par des choix hâtifs. Couvre ma vie de ton secours. Préserve-moi des accidents, des situations inattendues, des rencontres qui ne viennent pas de toi, et des paroles remplies de malveillance. Que chaque lieu où je passe soit marqué par ton soin et ta présence protectrice. Père, étends cette protection sur ma maison. Éloigne tout danger qui essaie de s'approcher et garde ce lieu entouré de ta faveur. Père, protège-moi des personnes mal intentionnées, des paroles trompeuses, que je ne sois pas pris dans des intrigues. Donne-moi des yeux vigilants et un esprit sensible pour discerner ce qui ne vient pas de toi. Que ta protection soit comme un bouclier inébranlable, une protection qui veille, qui garde, qui anticipe le danger et trace des chemins sûrs. Le psaume 55, verset 6 dit « Ah, si j'avais les ailes de la colombe, je m'envolerais pour trouver le repos. Je désire ce repos qui naît de la certitude que tu prends soin de chaque détail. Donne-moi ce souffle de légèreté, Seigneur, comme celui qui réapprend à respirer profondément, comme celui qui comprend qu'il n'a pas à tout porter seul. Renouvelle mon espérance aujourd'hui. Je crois que tu ouvres des voies nouvelles, que tu apportes des solutions inattendues et que tu prépares des jours meilleurs. Souffle sur moi un nouvel élan, une foi affermie, une vision plus claire de ce qui est à venir. Père, enseigne-moi à me reposer en toi pendant que je marche, que je progresse avec confiance, sans crainte du lendemain, croyant que chaque pas est accompagné de ta main. Affermis mes décisions, éclaire mes projets et guide mes choix pour qu'ils soient en accord avec ce que tu as déjà préparé. Je crois que tout effort fait avec foi n'est jamais vain et que tu honores ceux qui placent leur espérance en toi. Que ta paix m'enveloppe aujourd'hui en profondeur, m'apportant la sécurité pour avancer, le courage pour franchir les étapes et la joie de vivre ce nouveau temps. Éloigne toute insécurité qui tente de me freiner et renouvelle en moi la certitude que tu es fidèle dans chacune de tes promesses. Je reçois ce renouveau à l'instant. Je reçois cette foi qui grandit, cette confiance qui s'affermit. Fais-moi voler plus haut dans la foi, au-dessus des doutes, au-dessus de la peur, au-dessus des limites qui semblaient jadis trop grandes. Dieu puissant, ma vie a trouvé en toi le point d'appui qui soutient chaque jour. Me tourner vers toi fait désormais partie de ma respiration, car c'est en ta présence que ma foi s'organise et que mes pas se raffermissent au fil de la journée. Le psaume 55, verset 17 dit « Le soir, le matin et à midi, je me plains et je gémis, et il entendra ma voix. Quand le jour avance et que les responsabilités s'accumulent, je reviens à toi, en silence ou avec de simples mots, car je sais que je peux te parler où que je sois. Soutiens-moi lorsque la fatigue s'installe, ravive mon élan quand mes forces diminuent, et garde ma foi ferme et vivante jusque dans les tâches les plus ordinaires. Que je ne t'oublie pas dans l'agitation, mais que je te reconnaisse comme source de mon équilibre. Et lorsque le jour décline, lorsque mon esprit repasse les moments vécus, je me tourne à nouveau vers toi. Reçois ce qui n'a pas marché comme je l'espérais, corrige mes erreurs, guéris mes pensées et apporte le repos à mon cœur. Que je ne porte pas dans la nuit des poids inutiles, mais que j'apprenne à croire que tu t'occupes de ce qui reste en suspens. Père, enseigne-moi à garder ce dialogue vivant avec toi. Que ma foi soit présente dans chaque respiration, dans chaque choix, dans chaque pas.
Apprends-moi à te chercher avant de parler, avant de réagir, avant de décider. Que je reconnaisse ta voix tout au long de la journée, dans les détails simples, dans les réponses silencieuses, dans les portes qui s'ouvrent. Fortifie mon cœur pour qu'il ne se lasse pas de faire confiance. Je crois que tu agis pendant que je prie, que tu travailles pendant que j'attends, que tu prépares des victoires pendant que je poursuis ma route. Que ma vie soit marquée par cet abandon quotidien, par cette conversation sincère avec toi, où je ne cache pas mes failles, ni n'exagère mes forces. Que j'apprenne à dépendre de toi en toutes choses, reconnaissant que tout ce dont j'ai besoin vient de toi. Répands sur moi la paix pour le présent, l'espérance pour demain et la sagesse pour chaque décision à venir. Je continue à te parler tout au long de la journée, certain que chaque mot est entendu, que chaque demande est vue et que chaque remise entre tes mains produit ses fruits en temps voulu. Très haut, je reconnais que bien des combats se sont formés loin de mes yeux, mais aucun n'a échappé à ton attention. Alors que je poursuivais ma vie, tu agissais déjà, écartant ce qui voulait me blesser, retirant du chemin ce qui aurait pu m'arrêter. Aujourd'hui, mon cœur déborde de gratitude en réalisant que des mains invisibles ont œuvré en ma faveur, m'épargnant de personnes malveillantes, de paroles trompeuses, de regards chargés d'envie et de plans qui n'étaient pas les tiens. Le psaume 55, verset 18 dit « Il m'a délivré en paix de la guerre qu'on me faisait ». Je reçois cette parole comme une vérité vivante sur mon histoire, Seigneur. Mon âme a été gardée, protégée et conduite avec soin. Tu as écarté des ennemis que je n'aurais même pas su reconnaître, défait des complots silencieux, fermé des chemins dangereux et ouvert un passage pour que je progresse avec plus de légèreté. Des obstacles ont été retirés, des pièges désamorcés et des menaces ont perdu leur force avant même de m'atteindre. Père, je reconnais que ce n'est pas par ma force ni par mon habileté. C'est ta main qui a agi, ton regard attentif qui m'a gardé, ton soin qui m'a délivré. Pendant que je dormais, que je travaillais, que je vivais mes routines, tu préparais le chemin, repoussais le mal et préservais ma paix. Continue, Seigneur, d'éloigner tout ce qui ne vient pas de toi. Écarte de moi ceux qui portent la tromperie dans leur cœur. Délivre-moi des mauvaises alliances et des paroles qui semblent bonnes. Protège-moi de la jalousie qui tente de s'infiltrer, de l'envie déguisée en amitié et de tout plan qui n'est pas né de ta volonté. Guide mes pas sur des routes dégagées, que je marche sans trébucher sur des obstacles cachés, que je ne sois pas atteint par des pièges tendus dans l'ombre, et qu'aucune manigance ne prenne forme autour de moi. Que tu marches devant moi, ouvrant la voie, ôtant les barrières et rendant clair le chemin que je dois suivre. Père, garde ma vie dans son entier. Garde mes pensées, mes paroles, mes choix et mes relations. Que tout ce qui s'approche de moi passe d'abord sous ton regard. Que ce qui ne bâtit pas soit écarté. Que ce qui sème la confusion soit stoppé. Et que seul ce qui contribue au bien demeure. Je me repose, sachant que mon âme est sous ta protection. Il y a une paix qui naît de cette certitude, une tranquillité qui s'installe quand je reconnais que tu combats pour moi de manières invisibles. Mon cœur se calme, car je sais que je ne suis pas exposé, que je ne suis pas vulnérable, que je ne suis pas seul. Poursuis, Seigneur, de veiller sur mon chemin. Ôte ce qui pèse, éloigne ce qui menace, protège ce qui m'est précieux, ma maison, ma famille. Que ma vie reste entourée de ton faveur, de ton secours et de ta fidélité constante. Mon âme trouve la paix, sachant que tu as déjà agi, que tu agis encore et que tu feras bien plus alors que je marche sous ta garde. Père, je reconnais que tout n'a pas besoin d'être résolu par moi, que tout ne doit pas passer entre mes mains. Il y a une limite que je ne cherche plus à cacher et un repos qui commence lorsque je te fais confiance pour porter ce que je ne peux plus soutenir seul. Le verset 22 dit « Remets ton sort à l'Éternel et il te soutiendra ». Cette parole trouve sa place en moi, Père. Mon cœur se calme en sachant qu'un soutien vient d'en haut. Un soulagement naît lorsque je reconnais que tu veilles avec fidélité. Soutiens mes forces, éclaire ma pensée, ravive mon espérance. Que je ne marche pas épuisé à l'intérieur, que je ne porte pas de fardeaux qui ne sont pas les miens. Père, dirige tout ce qui bouge dans ma vie.
ce qui est encore en construction, ce qui demande patience, ce qui réclame sagesse. Conduis tout ce qui touche à mon nom. Que rien ne sorte de l'alignement avec ta volonté et que chaque pas soit accompagné de ton soin. Allège les poids invisibles, ceux qui se cachent dans le silence et usent de l'intérieur. Atteins aussi les responsabilités visibles, les tâches du quotidien et tout ce qui exige un effort constant. Que je ne progresse pas surchargé, mais soutenu par ton soin continu. Prends soin de ce qui dépasse ma portée. Agis là où je ne peux agir, travaille là où je ne peux toucher et protège-moi des pièges dissimulés. Que ma vie reste entourée de ton faveur, de ton secours et de ta direction fidèle. Que ma marche soit marquée par cette foi, une confiance qui se manifeste dans le repos, dans la clarté et dans la paix qui accompagne chaque jour. Père, un temps nouveau se tient devant toi. Des semences ont été plantées avec effort, avec larmes, avec persévérance silencieuse. Et maintenant, ma foi s'élève pour reconnaître que le temps de la récolte commence à se manifester. Je ne parle pas par impatience, mais par discernement, car je sens que tu n'oublies jamais ce qui a été semé avec fidélité. Rien de ce qui a été fait avec vérité devant toi n'a été perdu. Chaque pas honnête, chaque bon choix alors que le chemin facile se présentait, chaque renoncement invisible aux autres, tout cela est sous ton regard. Aujourd'hui, ma prière s'aligne avec ce temps où tu libères des résultats, des réponses et des récompenses qui viennent de ta main fidèle. Seigneur, libère la récolte sur ma vie, que ce qui a été gardé si longtemps commence à se révéler. Ouvre des voies pour que les bénédictions coulent sans obstacle. Que les bonnes opportunités se présentent, que les portes s'ouvrent naturellement et que ton faveur accompagne mes pas. Je reçois ce qui a été préparé au bon moment, sans retard, sans confusion. Certaines zones ont attendu plus que je ne l'imaginais, mais aujourd'hui, je choisis de faire confiance. Tu connais le moment exact pour tout libérer. Que la récolte touche mon travail, mes projets, ma maison et tout ce qui concerne ma provision. Que le fruit vienne avec paix, avec joie et avec stabilité pour avancer sans crainte. Père, brise tout blocage qui a tenté d'empêcher ce moment. Que le fruit dépasse la semence, que la bénédiction soit visible et que le témoignage éclate de manière évidente. Je crois que c'est un temps de croissance. Croissance financière, croissance en opportunités, croissance en reconnaissance et croissance en provision. Que ce qui était petit commence à grandir, que le peu se multiplie, que les ressources arrivent au moment juste et comblent chaque besoin avec abondance. Père, apprends-moi à bien gérer la récolte. Donne-moi la sagesse pour accueillir ce qui arrive. Que tu sois glorifié dans chaque résultat, dans chaque réussite, dans chaque victoire qui commence à se manifester à partir de maintenant. Je sais que tu es fidèle pour accomplir. Ce qui a été semé en silence commence à fleurir. Ce qui a été arrosé avec persévérance commence à produire du fruit. Très haut, ce temps se dessine devant moi avec des signes clairs de ton action. Quelque chose devient perceptible, non plus seulement ressenti, mais visible au fil des jours. Ma foi accompagne ce mouvement avec vigilance, reconnaissant que tu transformes l'invisible en réponse concrète, et que ce qui semblait lointain commence à s'approcher avec simplicité. Père, ce temps atteint aussi ma maison. L'atmosphère devient plus légère, le dialogue circule mieux, le repos devient possible. Un soulagement se répand, une sensation de soin enveloppe tout ce qui m'entoure. Ta bénédiction touche les relations et apporte harmonie pour vivre avec plus de sérénité et de confiance. Dieu puissant, ce temps apporte aussi la direction. La vie avance avec plus d'équilibre, sans excès de poids, sans fatigue inutile. Je reçois ce moment avec gratitude. Je reconnais que chaque bénédiction porte un but et appelle à la responsabilité. Donne-moi le discernement pour accueillir ce qui vient, la sagesse pour bien gérer et un cœur attentif pour reconnaître ta main dans chaque détail. Tu mets du sens là où il n'y avait que de l'obligation. Mon cœur commence à comprendre que vivre, ce n'est pas seulement avancer, mais marcher en sachant pourquoi et vers où l'on va. Une force me soulève au matin,
me soutient dans la journée et me permet de m'endormir le soir avec la certitude que quelque chose est en train d'être construit. Tu ordonnes mon intérieur, ajustes mes priorités et remets de l'ordre là où la fatigue s'était accumulée. Que ce dessein continue de croître, qu'il ne se perde pas dans les distractions, ni ne s'affaiblisse avec le temps. Garde mon cœur pour que je ne retourne pas à une vie automatique. Garde mes yeux fixés sur ce qui a de l'importance et mon esprit connecté à ce que tu es en train de faire en moi et à travers moi. Père, dirige mes pas vers des chemins qui ont du sens. Éloigne le vide qui tente de s'approcher et remplis ma vie de signification. Que je reconnaisse les opportunités que j'aurais autrefois ignorées. Que je sache valoriser l'aujourd'hui, sans anxiété pour demain, conscient que chaque jour porte en lui une raison que tu as préparée. Cette vie que tu m'as donnée atteint aussi mes émotions. Là où régnait le découragement, l'espérance renaît. Là où il y avait doute, la confiance grandit. Là où régnait la confusion, la clarté apparaît. Mon cœur commence à s'aligner avec ton soin, et ma foi retrouve un souffle nouveau pour avancer. Père, soutiens ce dessein en moi, qu'il soit plus fort que la fatigue, plus stable que les distractions, et plus présent que tout bruit extérieur. Que ma vie reflète cette transformation silencieuse que tu as opérée, montrant que lorsque Dieu entend, il ne se contente pas de répondre, il restaure, il oriente et redonne vie au cœur de façon profonde et réelle. Que de nouveaux chemins se révèlent devant moi, des chemins de croissance, de provision, de stabilité et de progrès sain. Que je ne reste pas prisonnier du passé, ni limité par mes anciennes expériences. Ouvre l'espace pour le nouveau, pour ce qui est destiné à ce temps, pour ce qui portera du fruit et apportera de la joie. Père, mes paroles montent vers toi pleines d'un louange sincère. Mon cœur s'ouvre pour reconnaître ta grandeur. Tout ce que je suis et tout ce que je vis trouve son sens en toi. Ma vie progresse parce que ta main me soutient. Mes jours avancent parce que ta grâce m'entoure et mon esprit trouve le repos parce que tu règnes sur toutes choses. Ton nom demeure ferme et ta parole donne la vie. Il y a de la joie à élever ton nom, de la force à te rendre gloire et une paix profonde à reconnaître ta souveraineté sur chaque détail de mon histoire. Père, ta miséricorde se renouvelle à chaque aurore. Elle m'enveloppe dès le réveil, m'accompagne dans ma marche et me protège dans le repos. C'est cette miséricorde qui soutient mes pas, qui corrige avec amour, qui guide mes choix et préserve ma vie. Elle me couvre, me protège et me conduit avec fidélité. Ta miséricorde demeure. Elle se renouvelle, elle s'étend et elle atteint chaque recoin de mon existence. Elle fortifie lorsque l'élan faiblit, éclaire lorsque l'esprit cherche la clarté et soutient lorsque la route réclame de la constance. Père, reçois ce louange qui naît d'un cœur conscient de ton soin, une louange exprimée par la gratitude, l'honneur et la reconnaissance. Ma vie te glorifie, mes paroles te célèbrent et ma foi se renforce en reconnaissant ton œuvre constante. Gloire soit rendue à ton nom. Une gloire qui s'exprime dans la vie quotidienne, dans des choix inspirés et dans la confiance qui accompagne chacun de mes pas. Que ma marche témoigne de cette révérence, que mes actes révèlent cette louange et que mes jours reflètent ta présence constante. Père, apprends-moi à demeurer dans cette posture de gratitude. Que mon cœur soit toujours attentif à tes œuvres, sensible à ton soin et conscient de ta miséricorde. Que l'honneur de ton nom fasse partie de ma façon de vivre, de parler, de marcher. Je te glorifie, car tu prends soin, tu protèges et tu conduis avec perfection. Ma confiance grandit alors que je te loue. Ma foi s'enracine alors que je t'exalte, et mon âme se repose en reconnaissant ta grandeur. Reçois, Père, ce louange qui monte avec sincérité. Reçois cet honneur qui naît du cœur. Reçois cette gratitude qui enveloppe tout mon être. Que ma vie continue à être touchée par ta miséricorde, guidée par ta main et marquée par la gloire qui n'appartient qu'à toi, alors que je poursuis ton exaltation avec révérence et amour. Il y a des moments où le cœur ne cherche pas d'explication, il cherche du soutien. Le psaume 55 naît précisément de ce lieu.
Ce n'est pas un texte écrit pour impressionner, c'est un cri brut de quelqu'un qui choisit de continuer à parler à Dieu, même lorsque le poids intérieur dépasse ce que les mots bien rangés peuvent contenir. Il n'y a ici aucun décor spirituel. Il y a une vérité déposée devant Dieu. Le psalmiste ne tente pas d'adoucir ce qu'il ressent. Il parle depuis la tension, la pression intérieure, le sentiment d'être assiégé de l'intérieur comme de l'extérieur. Et pourtant, une chose soutient chaque ligne, la certitude que Dieu reste un lieu sûr, même lorsque tout semble instable. Ce psaume montre que la foi n'est pas l'absence de conflit, mais la décision de demeurer devant Dieu malgré le conflit. Il y a une force silencieuse dans ce texte. Une force qui ne vient pas du soulagement immédiat, mais de la décision de ne pas se taire devant Dieu. Le psaume 55 montre que parler à Dieu ne nécessite pas une stabilité émotionnelle, mais de la sincérité. Le cœur peut être agité, les pensées confuses, mais la prière reste le chemin. Le psaume 55, verset 22 dit « Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra ». Cette déclaration n'est pas poétique, elle est structurelle. Elle révèle un échange nécessaire. Le fardeau n'est pas destiné à rester dans le cœur humain. Lorsqu'il y reste, il pèse, désorganise, épuise et obscurcit. Le psaume nous appelle à un geste conscient, retirer le poids de l'intérieur et le déposer là où un soutien réel existe. Le soutien, ici, n'est pas une sensation. C'est une capacité de rester debout, de continuer même quand le décor n'a pas changé, de persévérer sans endurcir le cœur. Le psalmiste comprend que Dieu ne retire pas seulement le fardeau, il soutient celui qui décide de lui faire confiance. Ce texte révèle aussi une vérité profonde. Dieu n'est pas effrayé par l'intensité du cœur humain. Il ne se détourne pas quand la prière est lourde. Au contraire, ce psaume nous montre un Dieu qui reçoit ce poids et qui y répond non pas par des discours, mais par sa présence ferme. Le psaume 55 parle d'un Dieu qui accepte toute la vérité du cœur. Un Dieu qui ne demande pas un équilibre artificiel, mais qui accueille l'âme telle qu'elle est. Et cela apporte du repos, car l'effort de feindre la force devant Dieu n'a plus sa place. Il y a aussi un message clair pour celui qui écrit, celui qui lit et celui qui vit ce type de foi. La maturité spirituelle ne se manifeste pas toujours dans le silence absolu. Parfois, elle consiste à savoir parler à Dieu sans filtre, sans peur de paraître faible, sans essayer de trop ranger ce qui est encore en désordre à l'intérieur. Ce psaume confronte une spiritualité superficielle parce qu'il ne permet aucun raccourci. Il exige de la profondeur, de la persévérance et de la vérité. Il ne s'appuie ni sur des phrases toutes faites, ni sur des promesses faciles. Il expose le cœur humain tel qu'il est et le dirige vers un lieu sûr où ce cœur peut demeurer ferme. Ici, la douleur n'est pas niée, mais elle ne reçoit pas l'autorité. Elle existe mais ne règne pas. Le centre reste bien défini et c'est à partir de ce centre que le cœur trouve la stabilité pour continuer. Le fardeau remis entre les mains du Seigneur ne revient pas dans le cœur de la même manière. Quelque chose se passe dans ce mouvement. Le poids cesse de dominer les pensées, l'attention recule et la vie commence à être perçue avec plus de clarté. Le cœur apprend, lentement mais sûrement, qu'il n'a pas été créé pour tout porter seul. Cette prise de conscience ne change pas seulement le ressenti, elle transforme la posture, les décisions et la manière de traverser les jours. La vie reste exigeante, les responsabilités demeurent, les défis ne disparaissent pas d'un coup, mais la manière de marcher se transforme. Il y a plus de lucidité, plus d'équilibre, plus de fermeté. Le cœur cesse de réagir à tout et commence à répondre avec maturité. La marche devient plus consciente, moins impulsive, mieux alignée avec ce qui a vraiment de l'importance. Le psaume 55 ne se conclut pas en proposant des solutions rapides. Il se termine en renforçant la confiance, une confiance qui ne naît pas de la facilité, mais de l'expérience. L'expérience de celui qui a déjà parlé à Dieu dans des jours difficiles, affronté des conflits intérieurs profonds, et qui, malgré tout, est resté debout. Ce psaume soutient celui qui doit continuer quand tout autour résiste, quand le cœur a besoin de force pour ne pas abandonner.
Il y a quelque chose de profondément divin dans ce type d'écriture spirituelle. Elle ne cherche pas à plaire, mais à soutenir. Elle ne divertit pas, elle affermit. Elle ne résout pas tout en un instant, mais elle garde le cœur à sa juste place pendant que le processus se poursuit. Voilà pourquoi le psaume 55 reste actuel. Il traverse les générations parce qu'il parle à ceux qui ont besoin d'un véritable soutien, pas d'un soulagement passager. Cette méditation ne t'invite pas à une émotion éphémère, ni à un enthousiasme fragile. Elle appelle à une foi solide, consciente et résistante. Une foi qui sait parler, faire confiance et tenir bon. Une foi qui comprend que remettre son fardeau à Dieu, ce n'est pas abandonner la vie, mais apprendre à la vivre avec plus de légèreté, sans porter un poids qui n'a jamais été destiné à rester en nous. Que cette parole atteigne ceux qui ont besoin d'un soutien véritable, un soutien pour garder l'esprit stable lorsque les pensées se dispersent, un soutien pour rester entier lorsque la fatigue s'accumule. Un soutien pour traverser de longues journées sans perdre la sensibilité spirituelle ni endurcir le cœur, non pas pour fuir la réalité, mais pour la traverser avec courage, lucidité et foi. Que le psaume 55 accompagne ta journée de façon constante, presque imperceptible, mais bien présente. Qu'il soit là dans les petits choix, les décisions discrètes, les instants où le silence s'installe. Que le soin trouve sa place, que la foi reste stable et que la marche continue avec plus de clarté, même lorsque le chemin demande encore de la persévérance. Reste attentif à ce que Dieu continue à semer après ce moment. Bien souvent, les réponses ne viennent pas sous forme d'impact, mais comme une direction. Elles arrivent par de subtils ajustements, par une paix qui s'établit, par une fermeté intérieure qui permet d'avancer sans hâte ni panique. Que cette parole porte du fruit avec le temps, fortifiant le caractère, faisant mûrir la foi et alignant le cœur. Que ce moment ne s'arrête pas ici, qu'il se prolonge tout au long de la journée, influençant les attitudes, les paroles et les choix. Que la foi ne reste pas cantonnée à l'écoute, mais s'incarne dans la vie. Que le cœur apprenne à faire confiance de manière pratique, constante et consciente, même lorsque le processus demande patience et constance. Si ce message a résonné en toi, écris dans les commentaires ton prénom et celui de la personne que tu souhaites confier dans la prière. Restons unis dans ce dessein, soutenant les uns les autres dans la foi et la confiance. Dans les commentaires, écris ton prénom et celui de la personne que tu remets aujourd'hui entre les mains de Dieu, en confiance, certain qu'il voit, protège et soutient. Rejoins la chaîne âme dans la foi et marche avec nous chaque jour sur ce chemin de prière. Avance avec un cœur aligné, une foi renforcée, la confiance paisible que le soin divin reste constant, soutenant chacun de tes pas, veillant sur ton histoire et guidant ta marche avec fidélité, alors que tu poursuis ton chemin.